ของวันที่29นะคะ29ตุลานะคะหรือวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะใช่จะกดแชร์สกรีนเลยโอเคทุกคนเห็นสกรีนไหมคะเห็นไหมเอ่ยเห็นแล้วค่ะโอเคค่ะ All right, looks like we are live. ได้ยินนะคะ Yes, we are live. All right, welcome everybody. This is Crypto Picasso, DCX educator, co-creator. We're gonna go ahead and get started in just a couple minutes here. ได้ยินเสียง Hope กระโซ everybody's ใช่ไหม having a คะ beautiful week so far. ได้ยิน Before we ค่ะ get started, let's go ahead and say that this live ค่ะ session will provide only interactive training content. ค่ะก็คือเรามีเวลาไม่มากเนาะเดี๋ยวไฟจะเลื่อนไปตรงที่เขาเริ่มตีกราฟเลยนะคะ But we were looking. This should have caught the break of the zone. Interesting. Let's see if it caught on ETH. Yeah, it caught it on ETH. Interesting. That might have been one of those things where the actual close of the candle down here, sweeping out all this. Basically, the market came down. Found some nice support all through here. เขาบอกว่าตรงนี้มี nice support นะคะเป็นโซน support อยู่ที่ประมาณ 58,500 นะคะ And then swept it out. And now we're basically, I feel like the bottom has been in now at this point. We should continue. The last flush, didn't expect it, but then, basically just have to work from that next defined level down here. This is what we were looking for. There we go. Basically right about here, 19 hours ago. Right in this zone, looking for a higher low to form in this zone based off of these lows back here. Okay, looking for some higher lows. Basically, we're just looking for this thing to stop flushing. I mean, the higher time frame has the conviction to go much higher. ก็สิ่งที่เรารออยู่ตอนนี้ก็คือการที่มันจะหยุด flush ก็คือแบบหยุดล้างลงมาหรือทุบลงมาสักทีนะคะเพราะว่าเขาคิดว่ามันจะต้องไปได้ไกลกว่านี้เยอะๆเลยค่ะ The daily trend, the 2-week trend. I mean, everything seems to be leaning up. I feel like now we just got to get this little shakeout out of our system and then get the momentum reset on the mid time frames to continue on. That's really what we're looking for here. ก็อาจจะมีการแบบเซตตัวนิดนึงนะคะเขาบอกประมาณ2 อาทิตย์นะคะ Here, that's why it said in the chat that the next real entry that comes off of the scalper here would be what I'm looking for the swing entry. I mean, we could play it like a scalp, sure, but this is probably quite often what happens is let's go over here. We'll look at the 15-minute and the 4-hour together. ก็เขาจะโชว์ Talk a little bit แท่ง about เทียน this on this session, like multiple โชว์แท่งเทียน15 นาทีกับ4 ชั่วโมงนะคะ time frame analysis and how to understand and differentiate between if you want to just play the scalper entries for a scalp, or if you want to maybe hold it for longer if it makes sense. ก็ดูนะคะว่าจะถือนานหรือว่าจะถือสั้นนะคะ Right, so let's pull up a 15-minute on the left actually. เราต้องดูควบคู่กันไปนะคะ2 time frame. All right. So on the scalper, right? This is the zone that I'm really looking for it to hold. So this is like the lower time frame entry zone. Like if this zone holds, this is the zone we're working from, right? Now, when you come to understand what's going on with the trend over time, you'll see that certain entries are maybe just good for scalps if it's going to be the breakdown or the continuation, and other entries may be good for a longer swing position, like something that you would maybe hold for longer. And so I think that this last entry zone that came in here, basically right in here, it's marked up on the scalper where we're looking. ก็เขาก็บอกว่าจุดเข้าสุดท้ายนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณ 58,000 นะคะซึ่งจริงๆแล้วคืนนั้นนะคะที่เขาไลฟ์อยู่ตอนประมาณ15 นาทีมันก็ลงมาถึงประมาณ 57,000 นะคะ Looking for it to hold some kind of higher low structure in here, like continuation of trend. Also, we'll talk about this yellow line that it landed on right there in a minute. But kind of this is the level where if it resets here on the 15-minute and triggers back up, that's also most likely going to be the level that we're looking for
on the 4-hour or the mid time frames to be the entry for the swing position, because if you catch the entry here on the scalper on like the lower time frames, like the 15-minute, yeah, you can play that with a simple strategy, like a simple strategy that we have laid out here as far as like breaking your wrist down into a couple positions, looking for 300, 600, 900 pips. เขาก็บอกนะคะว่าไอ้ตรงที่มันลงมาถึง 58,000 แล้วเด้งไปอย่างรวดเร็วคือการแบบเป็นแบบ swing entry นะคะคือมันลงมาแล้วเด้งขึ้นก็คือตรงเนี้ยก็สามารถแบบเล่นสั้นได้นะคะก็อยู่ที่ว่าคนจะเล่นยังไงนะคะเขาก็มาอธิบายให้ฟังว่าตัว scalper ก็คือเอาไว้เล่นสั้นนะคะแล้วเขาก็เดี๋ยวเขาจะอธิบายด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็ใช้ถือยาวได้เหมือนกัน Boom, just in and out, right? And that's what the scalper is good for. The scalper is good for those consistent moves, just playing it, kind of taking it and run, right? But sometimes the scalper entries line up with higher time frame analysis, where those entries that you get may be worth more than just holding for 300, 600, 900 pips. And so I really that's what I meant in that last chat message I put, where whatever entry shows up on the next scalper that confirms, that's probably the swing entry to hold from those levels. Okay, and I want to show you now in this session why that makes sense and how to identify that yourself, because I feel like it's important to have a multiple time frame analysis, like to have that education and know how to determine what's going on, because then you can ก็เขาก็บอกนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต้องรู้ก่อนว่าจะเล่นแบบไหนก็คือเราจะเล่นแบบสั้นหรือว่าเราจะเล่นแบบถือยาวนะคะ sense what opportunities you want. You can ต้องตอบตรงนั้นให้ได้ก่อนนะคะ know like if you can hold this position longer, if it has the the potential to go further. If you don't บวกกับการดูแท่งเทียนแบบแบบหลาย time frame นะคะจะช่วยการตัดสินใจให้เราได้ดีขึ้นค่ะ if you don't have that kind of like view of the whole market, then you just work the market with a certain strategy, right? Like if you don't care to hold a position overnight or even for a couple days, then you won't even care how to do this, right? You'll just want to work the 15-minute and be like, boom, 300, 600, 900, I'm done. What's tomorrow look like when tomorrow comes, right? So that you would have to really define yourself as a scalp trader or a day trader, someone that does in and out for the day. I don't care what the market looks like tonight when I'm sleeping. I'm not holding a position when I'm sleeping, whatever. So in this journey of trading, you really have to define what kind of trader you want to be. There's all sorts of ways to trade this market. Like I know some people that haven't even entered a position since like September. You know what I mean? Just bought the bottom and now riding that up, like minimal low leverage, or you could trade every single day if you want to try to find the opportunity in the volatility. You have to really define what kind of trader you want to be. There's tools and strategies for ก็ต้อง everything, ตอบตัวเองให้ but ได้นะคะ sometimes ไม่ knowing มีอะไรตรงนี้ how the multiple time frame analysis goes together, you can really give yourself a bigger picture of what you can maybe get out of the market. Because a lot of the time, the hardest part is just getting the entry, right? So if you want to ก็คือสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการหาจุดเข้านะคะ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละค่ะก็เหมือนเดิมที่เขาบอกว่าเราควรดู time frame หลาย time frame define yourself as a trader that just like a hit and run, right? You just hit the market and you get out and you're good for the day, and whatever the opportunity is tomorrow, you do the same thing. Then just play that, right? You have to have like the ability to close a trade and be like, watch it go further and not care, not jump back in because you're missing profit or something, right? Also though, if you're a swing trader and you get into a situation, into a trade like back in September, like down here near 40,000, and your goal is to ride it for the end of the cycle, then all of this going to 49 and then back to 46 and then going to 55 and then back to 51 and then going to 66 and then back to 60, all of that is just par for the course. Like you have to expect that volatility to get to your end result. You're not trying to jump in and out every day. You're just trying to get to the end result and hold it for as long as you can. ก็ถ้าเกิดแบบถือยาวนะคะก็คือใจเย็นๆนะคะก็เดี๋ยวมันจะขึ้นไปก็คือซื้อแล้วถือรอไปเลยค่ะ And that takes a different type of a trader, right? You have to be able to watch those swings in price and not be like, oh, คนที่ถือยาวก็อย่าไปกังวลนะคะมันจะมี
price ที่แบบสวิงมันขึ้นมันก็ต้องลงนะคะคือถ้าเกิดเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนถือยาวก็ใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งไปแบบโอ้มันลงแล้วอะไรเงี้ยไปขายอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือยาวคือถือยาวค่ะ Oh, if I could have sold earlier, I would have gotten this, and then I could have jumped back in. You know, like you have to really define how you're going to trade. You have to like if you're going to be a swing trader, you don't care what happens on the intraday. And if you're going to be both, then maybe have two different accounts that you trade from. แล้วถ้าเกิดเราอยากจะเป็นทั้งสองอย่างก็คือเล่นสั้นและถือยาวเราก็ต้องมี2 account นะคะ One that you hold longer positions, one that you just jump in and out. But sometimes those two worlds collide, right? The just hit and run trade entries and the swing entries to hold for longer. And that's what's really, I feel like going on here at this intersection from this last entry, where this is a scalp entry, right? On this out to come out of this consolidation and work off of the zone to the upside. But นิดนึงนะคะคือเมื่อกี้ไฟก่อนหน้านี้ไฟพูดผิดไปนิดนึงคือเขาคิดว่าตรงเนี้ยเป็นแบบเป็นจุดเข้าอันสุดท้ายแล้วนะคะแต่จริงๆมันก็ไม่นะมันลงมาอีกวันนั้นIt's most likely also the best entry that you're going to get with minimal drawdown, let's say, to move all the way towards maybe even because what we're really at in the cycle with Bitcoin is I feel like we're at the end of the parabolic cycle where this market should pretty well soon within the next couple weeks start to show signs of just getting stupid. ก็ in next couple week ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ต่อจากนี้นะคะเราจะเห็นความบ้าคลั่งของมันนะคะคือการที่กราฟมันจะตีขึ้นอย่างแรงนะคะAnd what I mean by that is it's just where it just goes and มันจะไปอย่างเดียวเลยค่ะทีนี้ขึ้นอย่างเดียวค่ะ make you have to scroll the chart down like this ถึงขนาดเราต้องแบบ Now this is a 4-hour ย่อกราฟเลยค่ะเพื่อดูเพราะมันจะขึ้นไปสูง perspective here. Now let's just talk about this real quick and then we'll talk about what we're where this entries could potentially lead to from here off of this zone, right? Now the next thing, now that kind of look like this, the 4-hour looks like it's probably now done. Like this was the top, this was the little correction built in this zone. Now it's pushing back up. So the 4-hour is looking like the correction's probably over. So now in the lower time frame levels, this is why it never gets old. We're not creating new things when we trade. We're just looking for the same relationships over and over again. But it's about reading it and understanding how to read it and put it together with the different time frames so you can know, hey, maybe I'll book some partial profit on this entry that the scalper gave me, but I'll also maybe hold this because if this makes a new high, if it's confirming new trend, then it's probably going to try to make a new high. So that's where letting your winners run kind of comes from. You know what I mean? You want to have stop losses below all the stuff and stop out early before any significant real loss. But when you spot your winners, you let them run. And I feel like a lot of that has to do with understanding the trend and stuff like that. Like we may even see a relationship here where all of this resistance right in here comes through here and turns into support over here. ก็เส้นนี้นะคะก็กลายเป็น some sort of like over แนวรับ under สำคัญนะคะ relationship where this was under the trend here and now it's over the trend here near a 50 EMA, let's say on the 15-minute or near a Fibonacci point. So looking for new entries based upon ถ้าเกิดตามฟิโบนะคะจะอยู่ที่ราคาปัจจุบันคืออันนี้คือในนี้คือ 61,000 ใช่ไหมลงมาคือเป็น 60,000 นะคะก็รับที่ 60,000 นะคะ how the structure is playing out is what we would do now in the 15-minute, right? Okay, this was the entry here, the first entry. Now this thing came up. If it's not gonna continue past here, it looks like it hit some pretty well resistance because of this level's equal to these levels and this level over here, and actually even this level over here, and we could even call that this level over here. Okay, and how far back, right? I would say that's a good reference, right? Pull this back to there. เต็มเลยนะคะ This is a support, resistance, support, resistance over here. ถ้าผ่าน So it ได้ makes ก็ sense ไป that ต่อ that's เลย where ค่ะ we're getting our first little, pullback in a sense. เส้นสีเขียวนี่คือ 62,000 นะคะประมาณ Now what the market needs to do to confirm trend is what? Show us the higher low. เหมือนเดิมค่ะ Right? show All the higher low people that chased it past, ถึงจะไป let's ต่อ say 6,500, right in this zone, all the people that chased it past here, as it stops going up, they get tossed out of the trade here because
they either get liquidated, they get scared out, they get shaken out, they're underwater in their trade, they bought too late. That's where the fear and the loss is in this little mini wave, right? Anybody that chased it too far, it hit resistance, and now those people are, as the price, kind of trails down, the late buyers are being punished in a sense. And when they kind of just completely get out of their trade because it goes too low, whether ก็คือตรงนี้นะคะการที่แบบบางคนเนี่ยไม่รู้ก็คือกลัวตามไม่ทันกลัวตกรถก็เข้าซื้อตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วมันดันขึ้นไปแล้วมันชน resistance นะคะมันก็เลยเด้งลงมาการเด้งลงมาก็คือทำให้คนที่ซื้อราคาตรงแถวๆนี้ไปค่ะกลัวและเทขายออกนะคะ whether it's by them closing it out of fear or actually getting stopped out or liquidated, that's where we look for the next entry, right? Off of that loss, off of that fear. But it's always that same concept, right? Ebb and flow, fear and greed, over and over. Like buy the fear, sell the greed. If it's getting too greedy or overextended, สิ่งที่เราต้องทำก็คือซื้อตอนที่คนกลัวนะคะแล้วก็ขายตอนที่คนกำลังโลภนะคะ let it ห cool รือ off. ซื้อเข้า Look for the spot for it to, to make sense to enter it again off of someone else's loss. I mean, unfortunately, this is just how the markets work. But we may see that here where there's this over-under relationship, maybe a 382 retracement in there. But what's the market really doing there? Clarifying what? A higher low somewhere in here, and that is what would make this wave get a little bit more aggressive, because then it's like, oh, this correction's over. The structure of this correction, look, we could probably do it like this too. Let's just clear this out, and this is hitting our resistance for our whole structure even right there. So once this thing confirms a higher low right somewhere probably around here, or maybe a little 382 level in there, let's pull this down a little bit more. Right, once the market dumps out to these levels and it confirms the buyers want to step back in, I wouldn't be surprised if we snap this trend then, because then it becomes obvious that this correction's over, this wave is aiming to take out this high. Okay, it's all about making sense of the trend and just kind of like the baby steps of it. So don't rush it, right? Like this thing now, yeah, ใจ okay, nice เย็น move ๆ up, นะคะ but let it settle out, let it come back down to like 60,500 or so, and sweat people 6,500 out. นะคะรอ Everybody that got in above 61, whatever, they're going to be underwater if it keeps going. Especially on leverage, you got minimal room for error when you're on leverage, like maybe like 500 pip window of error. So once that 500 pips window, $500 is out, people are sweating out of their trades and jumping out when they should be looking to buy. Because why? Because they rushed the breakout. So yeah, it's always the same story. All right, but this is on the lower time frames, on the 15-minute here on the left. This is how we're now developing, how it's developing here on the lower time frames, and we're going to track it and look for additional entries. Right. ก็คืออีกนิดนึงนะคะก็คืออันเนี้ยมันคือ4 ชั่วโมงนะคะก็คือเอาไว้ดูเทรนด์ใหญ่แล้วก็15 นาทีเนี่ยเอาไว้ดูเทรนด์เล็กนะคะก็คือจะได้รู้ว่าเราจะรับที่เท่าไหร่แต่เทรนด์ใหญ่ก็คือยังไงก็คือมันก็จะไปแน่ๆนี่ก็คือข้อดีเขาก็พูดตั้งแต่ตอนแรกค่ะก็คือข้อดีว่าเราควรที่จะดูหลาย time frame นะคะไม่ใช่ดูแค่ time frame เดียวแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าจะเป็นนักเทรดแบบไหนนะคะจะเล่นสายเล่นซิ่งสายซิ่งนะคะถือแป๊บเดียวหรือว่าจะถือยาวไปเลยหรือจะทำทั้ง2 อย่างก็ต้องเปิด2 พอร์ตค่ะ Here on the lower time frames, and we're going to track it and look for additional entries, right? And relating it here to how this scalper entry, even right here on the 4-hour time frame, is actually probably our entry to take out this high, all right, to probably go higher. Now, if we understand where Bitcoin is, let's go back to the one screen here. And let's look at Bitcoin on like
โอเคครับน้องฝ้ายเปิดไมค์ได้เลย โอ ครับ เค โอเคได้แล้วค่ะ เหมือนมันล็อกอะค่ะมันเปิดไม่ได้เมื่อกี้ ใช่พี่ปิ๊กล็อกไว้ค่ะ อ๋อ โอเคต่อนะคะ The cycle perspective. All right, like let's pull it up here. Let's do it this way. Let's do 3 screens. And we're going to look at all 3 of these bull runs that Bitcoin has been in over the years. So we'll use the one on the far right. We'll go from the past to the future. All right, so the far left, I'm going to pull up. เขากำลังจะเปิด 2013 กราฟของอดีตนะคะ มา cycle. เทียบ Because ให้ where กัน we're at in the ให้ดู cycle, this aggressiveness that starts to build, we want to see like relationships and how we could maybe start to spot things in the market and find fractals to play, because the market doesn't repeat, but it definitely rhymes. You'll see that here in a second as we go through this, but I gotta. คือมันจะเขามีความคิดว่าแพทเทิร์น3 ปีเนี่ยค่ะ ที่เขาจะโชว์ให้ดูมันไม่ได้ก๊อปปี้นะคะ แต่ว่ามันจะทำคล้ายๆกันค่ะ Go back here 2013 and do my little 2013 นะคะ ตรงนี้ปี2013 ค่ะ เป็นฝั่งซ้ายสุดนะคะ All right, so we got 3 day 3 day นะคะ แท่งเทียน3 วันค่ะ Give me the 4-hour chart. All right. All right, so now what we're เปลี่ยนเป็น looking at 4 ชั่วโมง here นะคะ is 2013 on the far left. This is 2013's 2013 ค่ะ parabolic rise. How Bitcoin went from in October $90 more or less to about December. ค่ะ จากตรงนี้นะเห็นเมาส์ไฟใช่ไหมคะ ก็ October ตุลานะคะ ไปถึงธันวานะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ถึงธันวานะคะ แท่งเทียน3 วันนะคะ จาก90 US ดอลลาร์นะคะ ราคาไปจนถึงธันวานะคะ เป็น 1,000 ประมาณ 1,100 นะคะ ดอลลาร์ or so to 2013 1166. All right, within that. That was the move basically from out of disbelief into hope, belief, thrill, and euphoria. Like out of the market cycle, this is what we're witnessing. Coming out of like, remember, because this had already made a high earlier in that year, right? Over here. This had already made highs. And then it made a retracement, and then it came out of that retracement and kind of painted disbelief. Like, oh wow, that came. ก็ปี 2013 นะคะ มีการทำไฮไว้แล้วก่อนที่มันจะขึ้นแรงขนาดนี้นะเมื่อกี้ที่เขาวงให้ดูเดี๋ยวย้อนเป็น1ตรงนี้นะคะทำไฮเรียบร้อยแล้วก็ลงมาแล้วก็ค่อยๆ And then it came out of that retracement and kind of painted disbelief. Like, ค่อย oh ๆขึ้น wow, this rally is real, into a hopeful state of the market, and then boom, into belief, thrill, and euphoria, and it completed the market cycle. All right. So this is 2013 on the far left. Now let's look at 2017. I want to look at 4-hour time frame perspective on all of these. All right, we'll basically want to mark out October to January, December. ส่วนตรงกลางนะคะเป็น 2017 นะคะ Somewhere in December right here. All right, let me go here back in the past to 2017. And what we're doing is we're using the past market structure of like, see here out in 2017, the market got, just like in 2013, ก็ทำคล้ายๆกันเลยนะคะทำแพทเทิร์น and it went เหมือนกัน to เลย logarithmic. No, this isn't. Okay. So here, I'm going to flip this up to a daily chart real quick so we can see it. And then we'll look at the 4-hour. But in 2017, you see how this went through the emotional cycle, right? The market started about here, well, way back, but as far as like the real impulsive part was about October, about here, until just about เหมือนเดิมนะคะ เส้น December. October ตุลา Now, นะคะ if จ we น were ถึ to ง look ธั at น this วา in the daily, obviously we're looking at a 4-hour perspective right over here in 2013. But this is really what we want to look at, is this section of time from October to December,
how the market just gets stupid and how that parabolic rise unfolds, because there's a lot of answers in the past that are going to give us clues to the future in like Fibonacci relationships, different structure, the way it prints, the way that the market moves on certain averages and stuff like that. So all of these sections in time are all going to be parabolic rises in Bitcoin. But let's look at it in that 4-hour time frame perspective, เปลี่ยนมาเป็น4 ชั่วโมงนะคะ because that's the part of the market cycle where you have conditions that you don't always see. Let's just put it that way. And those conditions are really the market just getting just absurd. เนี่ยค่ะ And ก็ so ทำแพทเทิร์นเหมือน let's กัน shade these areas to make them a little bit clearer, right? ใส่สีให้ดูเข้าใจมากขึ้นนะคะ Tone it down. ตรงที่เขาไฮไลท์ก็คือ Distinctiveness. ตุลาถึงธันวานะคะ ตุลาถึงธันวาคนละปีนะคะ 2013-2017 All right, so every here on the left, right, we're seeing 2013 from October, 2017 from October, and now here, let's look at ours here from October. Now remember that there was already this cycle and this wave did not start in October. Like this has been, if we look at this chart, like I showed you on the daily, this has started way back. And this one started not at $90, but way back at like, what was that cycle went to $166. This is 166. No, this one fell back to 166. So this one started from $2, I think, basically. Like this trend, if we pull this all the way back. แบบถ้าเกิดดูจริงๆนะคะเทรนด์ก่อนที่มันจะขึ้นแรงค่ะเดี๋ยวมันเริ่มตั้งแต่ ถ้าเกิดนับตามเวฟมั้งคะก็คืออยู่ที่ประมาณ$2ค่ะ ตอนนั้นนะคะ Way back before this wave, it starts all the แล้ว way ถ้าเกิด down ก่อน to หน้านั้นก็คือแบบ $2, and then it makes a ก่อนหน้า V-form นั้นนะ wave, holds the retracement, comes out ก็ this คือ belief, and then $2 just creates this part, right? So a lot of people, when they get involved here, they think that this is where the trend is starting in a sense, but no, this trend has been going for a while. Same thing in 2017. There was so much that led up to the parabolic rise, all of this ramp. You can even คือบางคนก็คิดนะคะว่าแบบโอเคเข้าตรงนี้แล้วแปลว่าแบบเทรนด์เพิ่งจะเริ่มแต่จริงๆไม่ใช่พี่กระโซบอกว่ามันเริ่มมาตั้งนานแล้วแบบตั้งแต่เมื่อกี้ที่เขาโชว์ให้ดู$2อย่างเงี้ยค่ะ see here, if we look here on just this chart for a second, on 2017, look how the trend itself even changed. Like from this type of an angle in the trend to this steeper angle of the trend. As far as like, okay, we're ramping up, all of it kind of starts in as a ramp, right? We're holding this, and then we get a little bit more parabolic, and then we get a little bit more parabolic. But remember, at some point in time, early on, like back here, early on when all this was playing out, you weren't looking at it like this, you were looking at it like this as it was playing out. And then you had to keep going like this and keep going like this as the trend got more and more aggressive. So that end part between, October to December, January is really where the trend really pushes it to the end, like to the end of euphoria. Okay, so we want to be aware that this trend has been going on for quite some time now, just like in the past in all these examples, and that's probably going to lead to a peak of, again, euphoria and just stupidity in the market. ก็พีคของปัจจุบันก็กำลังจะมานะคะ And let's just go October. But remember, like I said, these bull runs didn't start here in October. This is where the market should start a different level of aggressiveness, all right, as we've seen in the past. Now remember, this cycle is very much like 2013 because we already had a wave earlier this year, and we had ก็เขาบอกนะคะว่าเวฟของปี2021เนี่ยนะคะมันเหมือนกับปี2013นะคะ a retracement that held, and we came out of that retracement and painted มากกว่าเหมือน2017นะคะ disbelief, and now we're gonna get into like that just kind of hopeful state of the market before we just snap into belief thrilling euphoria and get just like stupid. Now we want to, this thing you have to understand, if this thing does what I think it's going to do, which would basically be
something like this, all right, or like ก็คือสิ่งที่เราคาด over ว่า the จะได้ next เห็น coming นะคะ months, ก็คือแบบนี้นะคะ it's going to be aggressive, and it's going to give you limited entries that are safe, and the higher it goes, the riskier it's going to get. But what we've seen over time is that these cycles have, when they get parabolic like this in the mid time frame, they do have certain principles that they seem to stick by. All right, now look, both of these, like I said, are the end of the parabolic rise. Look how, more or less, if we go to the line chart on both of these, except for right here in this one sell down right here, which tested the top of the structure, more or less after it got very, very strong, look at the consistencies here between these two. This market never closed a candle below the 4-hour 50 EMA. ก็เขาบอกว่าตรงนี้สำคัญนะคะลองจับตามองดีๆนะคะตอนที่มันขึ้นอย่างแรงเนี่ยค่ะtime frame แท่งเทียน4ชั่วโมงแล้วก็ดูนะคะว่าแท่งเทียน4ชั่วโมงเนี่ยมันไม่เคยอยู่ใต้ EMA 50เลยค่ะ Now it had wicks and it came down with some wick. มันลงมาแตะนะคะก็จริงแต่ว่ามันจะไม่ทะลุลงมาเลยนะคะ It came down with some wicks. It came down close a couple times, but every time after it got parabolic, that it got overextended and then it pulled itself back to that 50 EMA. That was home base. That was baseline in both of these cycles. ก็การที่มันขึ้นมาแล้วลงมาแตะที่ EMA 50นะคะมันคือการปรับฐานของมันแล้วเดี๋ยวมันจะไปต่อนะคะ Okay, in both of them. This one here, pull back to the baseline. Got way overextended here, slammed down past that baseline, reverted quickly, and ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว messed around here a little bit, but found support in here to continue on. So as this thing potentially takes off over the next coming months, this 50 EMA on the 4-hour is going to be our baseline. Like if it gets crazy, ก็คือให้หลังจากที่มันออกตัวนะคะให้ทุกคนดูแค่นี้ก็พอค่ะก็คือแท่งเทียน4ชั่วโมงและ EMA 50นะคะ and ใครที่ถือสั้นก็คือดูแท่งเทียนEMA 50ไปเลยค่ะมันลงมาแตะก็รับเลยค่ะ pushes so far away from it, and then we get some crazy sell-off day เล่นรอบได้ that is just red, and everybody thinks that the top is in, and we're actually, just wicking down to that 50 EMA. There's where we're expecting the buyers to step in. Like again. เนี่ยค่ะก็เป็นจุด EMA 50เนาะก็คือเป็นจุดที่ให้คนซื้อเนี่ยก็คือซื้อเป็นก็คือเป็นจุดเข้าซื้อค่ะ Until this thing reaches its full exhaustion, because as it gets crazy like this, a lot of people, and I remember here, we'll actually watch this thing come up and didn't buy until over 1,000 in 2013, but in 2017 I was on this the whole ride, and I remember like when we got here at remember the previous high was 1166 way down here. So when we hit 7,700, it seemed like the top was in. It seemed absurd to go higher, right? Here at 11,300, seemed like the top was in. No. Here at 16,000, it seemed like the top was in. No. ก็จุดนี้นะคะก็คือการที่แบบมันขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนก็จะหลายคนก็จะคิดว่ามันต้องสุดแล้วแน่ๆเลยแต่มันก็ยังนะมันก็ตกลงมาต่อขึ้นมาถึงมันก็ขึ้นต่อนะคะขึ้นถึงจุดนี้คิดว่าตรงนี้เป็นจุดสูงสุดหรือยังมันร่วงลงมาใช่ไหมคะคิดว่าทุกคนก็คิดว่าสูงสุดแล้วไม่ใช่มันก็ขึ้นต่อแล้วมันก็ขึ้นต่ออีกอะไรเงี้ยค่ะ Here at 20,000 almost, the top was finally in. Now what do all of these top areas have in common here and here and that we're looking for now is on the 2-week time frame. The RSI strength has gotten exhausted near 90. ก็คือการแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่ามันจะสูงสุดตรงไหนเราจะโดนหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าให้ดูที่ RSI นะคะว่ามันถึง90หรือเปล่าดู time frame 2 อาทิตย์นะคะ So right here if we look in the past at this point in time the RSI strength was not close to 90. The RSI strength was not close to ก็การที่มันขึ้นมาตรงนี้ค่ะ RSI ก็ยังไม่ถึง90นะตรงนี้ก็ยังแต่พอตรงนี้เนี่ยต้องดูควบคู่นะคะพอมันถึง90แปลว่าจุดนั้นคือจุดที่คุณเริ่มที่จะต้องขายมันได้แล้วค่ะเพราะเดี๋ยวมันจะร่วงอย่างแรงนะคะ 90
not close to 90, and even here, not close to 90, not close to 90, not close to 90, but up here it was. So จริงๆเขาบอกว่าให้ดู90ใช่ไหมแต่ว่าไฟจำได้คลิปอาทิตย์ที่แล้วค่ะเขาบอกว่า90แต่มันไม่ถึงเขาบอกว่าให้ดูที่88ค่ะนะคะ88 by keeping track of this flowing on even the higher time frames like the 2-week, it's going to give us a sense of an idea of when this journey is coming to an end or when the top may be in and when it may not be. And what I mean is like if this thing blows up to $100,000 in the next like month, if the 2-week time frame has not reached 90, I do not think the top is in. I think that we're ก็เขาบอกว่าถ้าในอีก2 อาทิตย์ข้างหน้าแล้วราคาไปถึง100,000เหรียญนะคะแต่ว่า RSI เนี่ยยังไม่ถึง90นะคะเขาคิดว่ามันยังขึ้นต่อได้อีกค่ะก็คือมันจะขึ้นต่อเขาคิดว่ามันจะขึ้นต่อจนกว่าจะถึง RSI 90ตรงนั้นคือจุดสูงสุดซึ่งเขายังไม่แน่ใจว่าราคาที่เท่าไหร่ค่ะ that's just going to be one peak in our just crazy parabolic rise. Okay, so it's going to be full. The trend is hitting a point where everybody's going to be a genius and everybody's going to be calling the top and everybody's going to, think that they know what's going on with this because a lot of people are going to make money on the way up. But it's knowing when the top comes is the really important part. ก็คือจุดที่สำคัญที่สุดก็คือรู้นะคะว่าจุดสูงสุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ And knowing when the tide is going to flip over because just like in 2017 how this was the turning point here and this rolled over all the way down 88%. เพราะถ้าขายไม่ทั I นก็ removed the future here but the same thing ร่วงแรง happened. This thing went to 1166 then all the way back down to 166 eventually. So if we break out from these levels 60, 61 and we run to like 250, you better be sure we're probably going to fall back down to 60 again over time. ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปถึงสูงสุดประมาณ250นะคะ250,000นะคะหรือประมาณ8 ล้านบาทนะคะก็สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่เดิมเลยค่ะประมาณ 60,000 เพราะฉะนั้นก็เราต้องเตรียมตัวขายนะ And it's understanding like when to identify the bear market and when to trade the market in the other direction. I feel like we still have plenty of space to the upside here, but we're probably heading toward a euphoric point in the market that will lead to a future bear market, probably all throughout 2022. But that doesn't mean that there's not opportunity. There's tons of opportunity in the market, in the bear market, especially as we start to go into DeFi and alts and all sorts of stuff. There's so many crypto is just never stops, right? จริงๆคริปโตก็คือมี opportunity อย่างอื่นที่เราสามารถหาเงินได้ไม่ว่าจะเป็น DeFi นู่นนี่นั่นนะอะไรอย่าง So เพราะว่ามันเป็นตลาดแบบ24 ชั่วโมงนะคะ it doesn't matter if the chart's moving up or down. It's just about harnessing the opportunity that's there. But with the way that this works that I found is that like any market, this is driven by a statistic that the majority are losing. And how are the majority losing? By giving into all of this greed here and not knowing when to take profits or wanting to hold for longer, right? So if we look at this point in time, we could potentially be just like early on in this, like where we're at right now could be like one of these points here, or I'd say maybe like in this one, somewhere in this type of area here. ก็คือถือว่าตรงนี้ก็คือยังทันนะคะ And what's going on right here? เพราะว่าเขาเดาว่าเราอยู่ตรงเนี่ยค่ะที่เขาวงไว้ของก็คือเขาวงไว้ว่าเราอยู่แถวๆนี้นะคะของในปีเทียบกับในปีก่อนๆนะคะอยู่แพทเทิร์นตรงประมาณนี้ Okay, so I really feel like my analysis is pointing towards that this state of the market that we're in right now is very much like it was here in 2013. I'm sorry, in 2017, and very much like it was here in 2013, which means not very deep retraces, the market trying to show strength where it previously showed weakness, and then go into a whole new just parabolic state. Now that could happen in just some smooth, nice flow like this. It could happen where we break out of this little congestion over here and run to like 80 and slam back down to 58 again. Like we don't know. We got to take it as it comes.
But the point being is that as this thing progresses here, the 50 EMA on this 4-hour should be its friend. Okay. ก็ให้ดูเหมือนเดิมนะคะ50 EMA นะคะแท่งเทียน4 ชั่วโมง And this thing just did slam right back down. Crazy enough. Slam right down again. So exactly. So this is moving here back down towards this area it's trying to prove. Let's look at this now. I bet you that was it, the sweep. That probably tagged the 382, didn't it? Yep. I wouldn't be surprised now if this now builds off of this low after it just swept everybody out again. ก็ในคลิปไลฟ์ตอนนั้นนะคะก็คือทุกคนน่าจะอยู่กันนะคะที่แท่งเทียนมันลงมาถึง57,000นะคะ Trying to do here เขาก็ตีให้ใหม่เลยนะคะ this ว่า type of support right off of here. เขาก็หาเส้นซัพพอร์ตให้ใหม่นะคะ All right. Just like how in the past. We can't pull that back, but this was building support in here. And this was also building support in this level before going higher. ซัพพอร์ตอยู่ที่ประมาณSo on the intraday, 58,000 นะ this คะ may whip around a little bit more, but we're looking for this to finally find support in here and continue this journey to the upside. But as we can already see, this thing is going to whip around and be volatile. Once this settles out again, I would be looking for the zone again to hold. All right, we'll look at it in the smaller time frames in a second, but. That's going to be our 382 from that low. What's this one here? Yeah, all of these early moves. Yeah, I do think that we're most likely right about here in this structure. Where what's happening in here is very much like what was playing out here in 2017. เนี่ยเขาก็บอกว่ารู้สึกว่าตอนนี้แพทเทิร์นมันเหมือนกันมากๆเลยนะ 2013. Pre-parabolic confirmation of levels, shake out again, and then finally just มีการแบบเทขายนะคะก่อนที่จะออกตัวอย่างแรง take off. So that's what we're looking for to develop in here, especially now if this wants to. Let's pull this one chart up here separately. Now that tagged the 382. Oh, that dead on tagged the 382. All right. Now that tagged the 382, I would really be watching for these levels right here of support to turn back into support. Because if we really analyze this little consolidation right here, let me get the fib out of there, let me get this out of there. And we really just want to analyze this now. Let's look here a little bit closer. เดี๋ยวเขาจะวิเคราะห์ตรงจุดตรงนี้นะคะ time frame 15 นาทีค่ะ If this thing puts in support now back above these lows, these lows. Okay, look what's going on here. We have basically these lows right here of support. ถ้ามันยืด These lows of support ตรงนี้ right เป็น here support นะคะ that turned into this little cluster of resistance over here. That's that resistance that we just popped, rode up to here. And now this little move right here, let me put volume on this one. Yeah. We got how many coins? มีคนเทขายนะคะ 551 coins. 551 บิตคอยน์นะคะในแท่งเทียน15 นาที
thumped out right there. ในคืนวันศุกร์นะคะ If this was it, got 2 more minutes. What's our RSI look like? It's on the floor. MACD just starting a little. RSI เขา slightly ลงไป low. อยู่ที่พื้นนะคะ No, let's. If this continues now to close back above this zone, right, over these next couple 15, now the 15-minute looks pretty exhausted on the RSI. The MACD looks like it has maybe a couple more candles before it sorts itself out. But there's a high chance now that this thing basically flushed everybody out of all this consolidation. There's a high chance now that this thing wants to find support back up in this zone. ก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะที่มันจะกลับขึ้นมาแล้วก็อยู่บนเส้น support ตรงสีเขียวนี้นะคะราคา 59,000 ค่ะ Like basically right in this zone. I would take these lows. เขาเลื่อนประมาณนั่นแหละค่ะประมาณ 59,000 So let's drop a line there 59,100 based off of those lows. Let's just clean this up. Right there. Okay. Those lows are also these lows right here. And let me look back in time. Let me actually drop a different tool there. Right there, and then we look a little bit higher time frame and see what this level is back over here. Yeah, it's basically testing here again. All of this resistance needs to turn into support at some point. Like this was resistance ก็แนวต้านตรงนี้นะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะกลายเป็นแนวรับนะคะ all through here, back here. So ทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ Okay. Now on this side, it's ก็เดี๋ยวนะคะราคาที่59,000 fighting to make ค่ะ that support. This level needs to turn to support now for this market to go higher. How it confirms that support, it looks like it's going to be pretty sloppy and like a savage right here because it just washed everybody out. เป็นการ Again, ล้างทุกอย่าง of this อีก zone. แล้วนะคะเมื่อกี้นี้แท่งเทนเลยนะ Just across all exchanges. Let me see. All these lows got swept here. Here. Oh man. So dirty. Here. Swept them all. Here. All of them. Every exchange that I look at, basically, all the lows got swept across the board. So what happens when you clear the books? You start fresh again. ก็เหมือนเป็นการล้างทุกอย่างและเคลียร์ทุกอย่างนะคะเขาก็บอกว่าก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่อะไรทุกอย่างอีกรอบนึงนะคะก็คิดว่าเขาคิดว่ามันน่าจะยืนเหนือเส้นนี้แหละเพราะว่ามันล้างแล้วเนาะ It would not surprise me at all now if this market builds support right on top of this line and makes these lows right here support again. เป็นซัพพอร์ตแล้วนะคะ This is really what I'll be looking at going into the next couple hours. คงน่าจะยืนอยู่แถวๆนี้ในอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ Once this line snaps, I mean, it has a very limited time now. It's got a day, 2 days tops. They could still kind of mess around in here. ใช้เวลาประมาณ2 วัน Hurt นะ people's คะ feelings, get them all frustrated. What are we gonna do? And then finally do ประมาณ something. นี้ But นะ I คะ feel like now that this cleared the books, I mean, it's just wiped everybody out. These lows, all of this consolidation that was in profit up here. I know I got stopped out with profit on that low, on that sell-off. So now everybody has to make new decisions, right? It looks fearful. So this is probably the level it's going to build off of over the course of the next day. 59,000 Nothing's changed on our 4-hour setup. Like nothing has changed at all. We actually just came right down to the 382.
dead on the 382. So any orders that were just sitting there waiting at that 382 probably got filled. ใครที่ตั้งออเดอร์ไว้นะคะก็ดีใจด้วย This is where I say that the game of patience, it really plays. Sometimes you think you're getting left behind or whatever, but the patient one that just sat there and waited for the 382 got filled. The one that worked off of the structure of ลงมาตรงฟิโบ 0.382 พอดีเป๊ะเลยนะคะ strength and squeezing into the market, profit comes and the profit goes. And now we got to figure it out again, right? Yeah, that move was pretty dirty. Okay. ไลฟ์สไตล์ก็กำลัง But we can ต make กใจ sense ไป of นิด it. นึง แต่ก็ไม่ได้ It ตกใจขนาด flushed นั้นนะคะ everybody, นิด and นึง I really do think it's going to push off of this line right now. So this is what I'll be looking for the next couple hours. Some sort of a rebuilding of confirmation in here that this, temporary level of resistance is again support, and then smash this and continue on. It flushed everybody. Only the limit orders waiting there for that retrace got it. Otherwise, we got to fight for it again in here. But big prize ahead. That's why I feel like it's, maybe a tough entry to get, but once it's gotten, it's probably going to be worth it, because if it plays out anything like the past in this certain spot that we're at, let's go back to here. Then let's do a little Fibonacci magic in here. Let's look here and consider this the wave that came from the beginning of October, right? And look for the extension. ก็ดูอดีตนะคะ The next real major stop was ก็เขาตีฟิโบนะคะ ดูนะคะว่าจุดราคาที่มันจะหยุดที่แรกอะค่ะ มันจะหยุดที่ไหน 2.272. แบบก่อนย่อ1 ครั้งอะค่ะ So let's look at this one here. I'll take it from here. Well, actually, let's look here real quick. I'll do the retracement on it first. So I might have to consider that little wave beforehand. So let's put this in here. Look for the 382. This was a little bit more bullish, but we'll still look at this move here. Get this out of here. What I'm really looking at is how the past in this situation, once the fighting was over for the zone, how far we extended higher. This one here looked like it was the 1.618. That went right through the one before there was any real drop back. Like sell ขึ้น off. ไปถึง This was like a sell off. 1.6 This was a sell off. So whatever comes from this 1.618 นะคะ ก่อนที่มันจะย่อ correction being over here, ของปี 2017 I got two targets I would be looking at from it. Here, 1.618, around 84, and here, around 100, 101, that's a 2.272. Because those are the two historical points, 100, 108, around 84. ก็จุดแรกนะคะที่มันจะขึ้นไปถึงและย่อคือ84,400 นะคะ ทุกคนจดตัวเลขไว้นะคะ 84,400 นะคะ ขึ้นไปถึงและจะย่อก่อนนะคะ ก็ตามที่เขาบอกเลยว่ารอรับให้ดู EMA 50 ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมันล่วงลงมาใกล้ EMA 50 ใครที่เล่นสั้นก็รอรับได้นะคะ And here. และจุดที่สองนะคะ That's a 2.272. Because คือ101ก็คือ101 110,000 เหรียญใช่ค่ะ 110,000 เหรียญค่ะ ก็จุดที่สองนะคะ ที่จะย่อ those are the two historical points that after this correction work อันนี้คือแค่ตามฟิโบนะคะจาก2 ปีก่อนนะคะทวนอีกรอบนะคะ 84,000 กับ110,000 ค่ะ itself out at this point in the cycle, where the market ran to an extension before it sold off and then went parabolic both times.
So one went to the 1.618, one went to the 2.272. So both of those here, they come out of this zone here. This is really where I'm looking. Any of these two. อือฮึตามนี้เลย What a flush. Wow. เขาก็ยังว้าวนะคะ กับที่เทลงมา Let's see what the buy volume is going back in. Let's see. Let's go back to our one chart here. And then let's get rid of this. Go to lower time frames. We got 575 coins out just about, and 163 coming back in. So hitting the 50 EMA there. มีประมาณมีคนเทขายประมาณ570บิตคอยน์นะคะแล้วก็แท่งเทียนที่2ก็คือซื้อเข้านะคะประมาณ100กว่านะคะ Okay. 100 กว่าบิต This ค is อยน์ where we're watching now. Right here. These lows need to become new support right there. ก็เส้นนั้นเหมือน Real เดิมนะคะ confirmation once we 59,000 เป็น clear that support 50 EMA and turn it into support. But this is most likely where the market's going to play around here for the next couple hours. Right in here. ก็อีกประมาณไปสักพักนะคะมันจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะคะอยู่ที่ระหว่าง59,000นะคะจนไปถึง 60,000 ค่ะ All right, so as this smooths itself out over the next couple hours, I'll mark up a new setup here. It's basically right back down to the same zone. Yeah. I'm really expecting some volatility in here between 59 and 60. This like 1,000. Oh, we got how much of a zone here? About 1,700 pip zone. This might get choppy here for a minute until it decides to just leave behind this zone. I think it's more likely that we're going to go up to the upside here still. This is a strong reaction to that flush, and that looks like exactly what it was. Just no free ride. You got to work for you. Even when you think you got a good spot for the ride, sometimes you got to work for it again. But that's just trading, investing. You know, it's just like, here we go again. Look for the entry, get confirmation, jump back on the horse. But that was a significant move of, you know, over 2,000 pips. But yeah, obviously this kind of move stresses the importance of using a stop loss, right? So we're going to go ahead and seal it up with that. I'll mark another markup here over the next couple hours. จบแล้ว Once นะ this คะ thing smooths itself out, we get some more candles printing here. But the structure is pretty well defined. I mean, we got some resistance now that just needs to snap. We got this strong zone that keeps showing itself as support in here. And once we get some more candles in here, we'll have a little bit better direction what wants to happen next. All right. ค่ะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝ้ายสรุปให้สั้นๆนะคะก็คือตอนแรกเขาโชว์3 ปีเนาะก็เราก็ตอนนี้เราอยู่จุดที่มันใกล้จะออกตัวแล้วนะคะแล้วก็จุดที่ยากที่สุดก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะขึ้นไปถึงสูงสุดตรงไหนนะคะตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าบางคนก็บอกว่าจะขึ้นไปถึง 100,000 ใช่ไหมซึ่งมันอาจจะไปไกลกว่าก็ได้วิธีการดูก็คือให้ดูที่ RSI ว่ามันถึง80ประมาณ88ถึง90หรือเปล่านะคะให้ดูที่ time frame 2 อาทิตย์นะคะถ้าเกิดว่ามันถึงแปลว่านั่นคือจุดสูงสุดแล้วเราก็ควรที่จะรีบขายออกนะคะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าครั้งนี้มันขึ้นแรงแล้วมันจะลงแรงจริงๆสำหรับคนที่สายซิ่งนะคะเล่นสั้นนะคะให้มันจะขึ้นไปตามฟิโบที่เขาวิเคราะห์นะคะเขาคิดว่าจุดแรกที่มันจะขึ้นไปถึงและย่อก็คือ84,000นะคะแล้วก็เวลาย่อเนี่ยให้รอรับให้ดูที่แท่งเทียน4ชั่วโมง EMA 50นะคะรอรับที่ EMA 50
นะคะแล้วมันจะลงมาแตะนิดเดียวแล้วมันก็จะเด้งขึ้นต่ออันนี้ตามที่เขาบอกนะคะจุดแรกคือ84,000แล้วจุดที่สองนะคะคือ1,100,000นะคะโอเคประมาณนี้ค่ะจบแล้วหวังว่าทุกคนคงชอบนะคะสุดยอดเลยค่ะน้องฝ้ายใครว่าน้องฝ้ายสุดยอดบ้างคะใครว่าน้องฝ้ายสุดยอดบ้างกด999ให้น้องฝ้ายหน่อยค่ะโอ้โห ขอบคุณ นะ ค่ะ คะเราได้รู้เทรนด์ของ Bitcoin แล้วนะคะแล้วทีนี้ทุกคนจะได้เตรียมนะคะเตรียมกระสุนนะคะในการที่จะเข้าออเดอร์นะคะโอเคนะคะถามว่าได้ความรู้ไหมได้ความรู้เยอะมากเลยนะคะในพาร์ทน้องฝ้ายนะคะคือใครที่ยังไม่เคยฟังปิกัสโซอะค่ะก็คืออารมณ์ของปิกัสโซก็จะประมาณนี้นะคะเขาจะมาอธิบายเหรียญนะคะในทุกๆอาทิตย์หรือทุกๆครั้งที่เขาจะมาไลฟ์เนี่ยเขาจะมีแจ้งเป็นตารางไว้ให้อยู่แล้วนะคะว่าเขาจะมาบอกเทรนในวันไหนนะคะคืออยากรู้ในวันไหนนะคะก็ตั้งแจ้งเตือนไว้ในมือถือนะคะเข้าไปฟังสดได้เลยนะคะถ้าใครที่จะรอแปลนะคะจะมีแปลของซูมเนี่ยแปลทุกวันประมาณวันพุธนะคะแล้วโค้ชท่านไหนจะมาแปลเนี่ยต้องติดตามนะคะติดตามที่แอดมินนะคะส่วนวันนี้นะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะน้องฝ้ายขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอตอบคำถามนิดนึงนะคะมีคน ได้ ถามว่าถือยาวเข้าที่เท่าไหร่ถือยาวเข้าที่ราคาไหนก็ได้นะคะถือว่าตอนนี้ยังทันนะคะเดี๋ยวมันจะไปอีกไกลนะคะแต่อย่าลืมขายนะคะ เดี๋ยวมันจะร่วงอย่างแรงมันจะร่วงกลับมาที่เดิมนะคะตามที่อันนี้คือตามที่เขาบอกมาค่ะจำไว้นะทุกคนจำไว้นะ ใช่ ดู ดู น้องฝ้ายไว้นะ SI มีคำถาม 90นะคะ มีคำถามนะคะพาร์ทน้องฝ้ายเนี่ยมีคำถามนะทุกคนใครไม่จดนี่คือแบบพลาดมากๆเลยนะไม่จะบอกว่าไม่จะเพิ่มรางวัลขึ้นไปอีกนะคะสำหรับคนที่จะตั้งใจจริงๆนะคะรางวัลเป็นของสำนักคุณเนี่ยเพิ่มลงไปอีกนะคะมีคำถามอีกเยอะ รางวัล ก่อนที่จะขึ้นจะลงมาทำคือมันจริงๆมันลงไปแล้วค่ะวันที่เขาไลฟ์ค่ะมันลงไปถึง57,000ใช่แล้วก็มันลงแบบตอนไลฟ์สดๆเลยเขาก็แบบว่าโอ้ my god อะไรของเขาอยู่ แล้วก็คือไฟไม่แน่ใจว่ามันจะลงมาที่59,000เพราะตอนนี้ราคาปัจจุบันมัน60,000ใช่ไหมคะ61,000ใช่61,000 ใช่คือในคลิปตอนนั้นนะเขาบอกมันจะเล่นอยู่ในกรอบที่เล่นอยู่ในกรอบ58,000ถึง59,000ถึง60,000นะคะสักพักหนึ่งแล้วก่อนที่มันจะออกตัวซึ่งฝ้ายก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะลงมา59,000อีกไหมเพราะตอนนี้มันขึ้นไป62,000แล้วเนาะคือตอนนี้ค่ะให้ทุกคนเตรียมกระสุนไว้อย่างเดียวนะคะแล้วก็รอสัญญาณมานะคะสัญญาณบายมาเมื่อไหร่นะคะเราใส่กระสุนเต็มที่เลยนะทุกคนแต่ว่าต้องแบ่งไม้ด้วยนะคะอย่างที่รถเมย์บอกนะคะว่ามันต้อง MM นะ MM ให้ดีนะคะ MM พอร์ตให้ดีนะคะใครที่จะถือยาวนะคะก็ต้องแบ่งเงินถือยาวเอาไว้นะคะแบ่งเงินเทรดก็แบ่งเงินเอาไว้ด้วยนะคะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวก่อนจะไปพาร์ทของพี่ซัมเนี่ยค่ะคืออยากแจกสัก3 รางวัลก่อนนะโค้ชพี่ยิมอยู่ไหมคะอยู่ค่ะโอเคเดี๋ยวแจก3 รางวัลก่อนเล่นเกมเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะแป๊บเดียวนะคะขอกินเวลาพี่ซัมแป๊บเดียว5 นาทีนะคะทุกคนเตรียมมือถือไว้นะคะอันนี้แจก3 รางวัลก่อนนะคะอันนี้จะไม่ใช่อันนี้ยังเป็นอันนี้ไม่ใช่เหรียญชิบะแล้วนะคะเหรียญชิบะที่แจกนี่คือจะได้คนละ45,000เหรียญนะคะของเหรียญชิบะนะคะโอเคคนที่ได้นะคะตอนนี้ในพาร์ทนี้จะไม่ได้เหรียญชิบะแล้วนะคะจะได้เป็นแป๊บหนึ่งรถเมย์ไม่เห็นนี่ทุกคนเห็นไหมแป๊บหนึ่งไหนทุกคนเห็นไหมไม่เห็นเลยนี่ค่ะ